تشوفوه ما نعرفوش. هذه ستاسيون تاع الأغريكولتور، هذا الكارو الأحمر معناها يعني اللي الكاميون معناها قص كونتاكت اللي اون اري، وهذا الماتريكول نتاعو اسم الشوفور وكل شيء. نشوفوا حتى عمل مناظر دو مارشاريا باش حط الكاميون في وسط شارجمون يدي شارجمون. Là, c'était le 16/1/2012 à 8h17. Le véhicule 13 mètres cubes. Le chauffeur, c'est Chalam Saoud. Et les coordonnées GPS du dernier point d'arrêt. هذه l'application gestion des alertes اللي تاناليزي لي زانفورماسيون لي زاليرت من الباز FM 300 اللي كنت تشوفوها عند سمرات. هذه اللي تبعت لي ميل دو ريكلاماسيون زي كيف ونجمو نكونسيتيو لي زاليرت من الابليكاسيون هذه. نجم زاد نشوفو منها لي باركور اللي عملوهم الكمين كلهم. زاليرت نتاع السيرفيتيس باش ناخدو رابور من اول الشهر لتوا من 1 جونفي ل 16 جونفي. خرجلنا ليست نتاع لي شوفور السيتي ليست اللي عملت سيرفيتيس في البلاج دو دات هذيك. المهم هذه معناتها حاطين فيها لي ممبر نتاع سيرفيس ترونسبور باش يوصلوهم لي زاليرت دو سيرفيتيس. لي ممبر سيرفيس ترونسبور لي ريسبونسابل اتش سيكور ديريكتور جينيرال واي شوفور معناتها يعمل اون انومالي معناتها كور دو روت ولا كور دو كوندويت راهو الاليرت هذيا توصل للي ممبر اللي كنت نسمي فيهم انا طويل. المهم نجمو نخرجو بالك نحط لكم لي باركور اللي عملوهم الشفرة. ناخدو اكزامبل هذا دو 15 البارح. ناخدو سوا الكاميون معناتها في 3 اكزامبل 27 اكزامبل. نجمو نتبعو الباركور نتاع الكاميون اللي عملو بوندون دو جورني نتاع 15. الرسالة هذه تجينا في الوقت نفسه اللي يصير فيه المجاوزة. يعني هذا ميل فيه مجاوزة السرعة المسموح بها، فيه الماتريكول نتاع الكاميون، فيه اسم الشوفور، الدات والوقت بالضبط، فيه اسم شركة الترانسبور. ونحن ما تقفش لهنا الحاجة هذه، نكملوها نبعثوها للشركة نتاع الترانسبور. كذلك فما انواع اخرى نتاع رسائل تنبيهيه تخص السياقه الليليه، تخص الوقوف المطول، تخص استعمال المفرط للمكابح، السرعه تجاوز السرعه المسموح بها. وهذا مثال اخر استعمال الشاحنه بين 11 نتاع الليل و 4 نتاع الصباح. الاجراءات هذه هي في صالح المجموعه ككل، في صالح السائق نتاع الشاحنه اللي هو عنده عائلة وراه وعنده ولاده، في صالح شركة النقل اللي عندها ماتريال وعندها شاحنات لازمها نحافظ عليها، وفي صالح شركة البترول توتال تونيزي اللي هي تحافظ على سلامة وتتعهد بالمحافظة على سلامة المعدات والأشخاص وكذلك حماية المحيط. Donc l'OBC, l'ordinateur de bord camion, يندرج ضمن سيستم دو مانجمنت دو ترونسبور اللي توتال تونيزي اختارت باش تحطو اون بلاس. الاورديناتور دو بور هذا يسمح لنا باش اولا باش نتابعوا عمليه نقل البضائع نتاعنا اللي تعرفوا البضاعه نتاعنا من نوع الخطير. تساهم زاد كيف باش نعاونوا شركات النقل اللي تخدم حتى ينجموا ياخذوا البون براتيك اللي نقول لهم عليهم ونقلوهم على الاكتيفيتي تاع الترونسبور نتاعهم بالنسبه لكليونات اخرين. لو بي سي اورديناتور دو بور كاميون هو سي ان سيستيم دو سويفي دو بليزيور بارامتر اللي اخترناهم باش نتبعوا عمليه النقل هذيا. هي سور فيتيس مهمه ياسر بالنسبه للسيكوريتي، بخلاف انها
qui يدخل كاميون en survitesse c'est une non-conformité réglementaire. L'accélération excessive اللي هي تنجم تؤدي إلى perte de maîtrise du camion transportant de la matière dangereuse. Le freinage excessif اللي هو بالنسبة لي نحن أي فريناج chaque freinage excessif راهو معناتها السيد اللي يسوق à éviter un obstacle donc un presque accident. نتبعوا زاد كيف في الكوندويت دو نوي اللي هي في لي نورم توتال ممنوعة على خاطر في الليل السياقة مش كيما في النهار. الشوفور ما عندوش la même visibilité. Dans notre échelle des risques, c'est au niveau du transport que le risque arrive à atteindre son niveau maximal. C'est pour cela que nous mettons beaucoup d'efforts en matière de transport. Nous avons mis en place en 2008 une politique HSEQ, donc notre engagement HSEQ est connu. Les procédures sont connues par l'ensemble de nos opérateurs et aussi par vous, par les transporteurs. Mais beaucoup d'efforts restent à faire en matière de comportement, en matière d'application de ces procédures. Aujourd'hui, notre niveau de la sécurité est de bon niveau, mais ce niveau n'est pas homogène sur l'ensemble de nos sites. Nous pouvons dire en général que sur les installations primaires, les dépôts de chargement, nous arrivons à des niveaux de sécurité transport sur les procédures de chargement qui sont tout à fait acceptables. Nous voulons retrouver ce même niveau tout au long du transport et aussi chez nos clients. C'est pour cela que nous avons mis en place un certain nombre de barrières qui doivent nous permettre de faire évoluer les transports sous l'ensemble de son trajet. Nous voulons avoir un transport qui ne soit pas à géométrie variable, mais qui soit le même partout où nous sommes présents. Parmi ces outils, les alertes. Les alertes que je reçois tous les jours nous permettent de savoir les chauffeurs qui sont responsables de survitesse. Un excès de vitesse, c'est un acte grave qui ne peut pas être acceptable pour nous, pour notre système, et doit être sanctionné. Nous ne pourrons plus travailler avec des chauffeurs qui sont responsables d'actes de survitesse. Au même titre, je souhaite, et c'est un peu le sens du séminaire, que nous puissions remercier, récompenser les chauffeurs vertueux, ces chauffeurs qui ont fait de la sécurité routière leur comportement au quotidien. Donc sur ces chauffeurs, à partir de ce séminaire, des primes, des cadeaux, des montants seront mis à disposition pour leur faire comprendre que la sécurité est certes un acte de responsabilité, mais que derrière ça, il y a aussi des récompenses de la part de Total. 2012, nous sortons d'une année 2011 difficile, compliquée, où nous avons remarqué une dégradation de notre environnement sécuritaire, et je pense du transport routier en général. Il y a une indiscipline sur la route qui est assez évidente, et c'est quand il y a cette indiscipline que nous devons être encore plus responsables, nous devons encore plus faire attention, et c'est là que nos procédures, notre système de management du transport va nous aider. Donc nous voulons tous que l'année 2012 soit en matière de transport une année exceptionnelle, c'est-à-dire une année avec 0 accident. Merci.